Петр Егорович Решетников Көһөҥө Бүөтүр Тоҕус көс сири туйаҕын анныгар туората үктүүр, аҕыс көс сири атаҕын анныгар аралдьыта үктүүр. Ала дьоруоттаах, уордаах кылыннаах Уордайа хаан бухатыыр олоҥхотуттан быһа тардыы. Былыргы былдьаһыктаах дьылларым быралыйар быраман мындааларыгар, ааспыт алдьархайдаах дьылларым аҥаарыйар аннараа таһааларыгар, урукку охсуһуулаах дьылларым уларыйар улаҕа өттүлэригэр, орто туруу бараан дойду оҕолоро буолан, устал луҥахтаах, эргийэр иэччэхтээх, эмэн эттээх, босхо бастаах, бокуйар тобуктаах, икки атахтаах, иннинэн сирэйдээх иһиллэ-биллэ илигинэ, үс саха үөскүү илигинэ, түөрт саха төрүү илигинэ, Соҕурууҥҥу суостуганнаах суодамнаах соххор халлаан үрдүгэр үөдүйэн үөскээбит улуутуйан уһуктубут улуу суорун тойон, уодаан-аадаан хотун куохтуйа, орулуур 39 биистэрин уустарын тустарынан орто туҥуй дойдуга олох иһиллэ илигинэ Аллараа алдьархайдаах дойдуга адаҕайан үөскээбит абааһы аймахтарын илиэһэй иччилэрин көстүбэт түөкүттэрин 36 биистэрин уустарын тустарынан сурах-садьык суох эрдэҕинэ, илиҥҥи илгэлээх халлааным үрдүк өрөһөтүгэр үрүҥ күн анныгар олохтоох үүттээх таас олбохтоох үрүҥ эһэ тириитэ үктэллээх Үрдүк нуоҕай бэргэһэлээх, үүс киис өллүргэлээх, үкэр куйаас тыыннаах, үүс аас бэйэлээх үрүҥ аар тойон, күн күбэй хотун, 99 толууруулара 88 ааттаах аймахтара, көхсүттэн тэһииннээх көрбүөччү харахтаах күн дьоһун ойууттарын, арҕаһыттан тэһииннээх араҥаччылыыр тыллаах айыы намыһын удаҕаттарын тустарынан Сурах-садьык букатын суох эрдэҕинэ, Дьулусханнаах дьолуомаан халлаан аллараа дьураатыгар тутум да саҕа тутула суох. Аҕыс хартыгастаах аламай маан халлаан аллараа хартыгаһыгар харыс да саҕа хараҕата суох. Сэттэ сииктээх сибитиэй маан халлаан аллараа сиигэр ситим да саҕа ситимэ суох, эргиччи иилээҕэ биллибэт, ортотунан курдааҕа көстүбэт түү мээчик курдук төгүрүйэн үөскээбит орто туҥуй дойду олохсуйбут эбит. Үктээтэххэ оҕолдьуйбат үтүө мөссүөннээх, баттаатахха маталдьыйбат баараҕай таһаалаах, кэбиэлээтэххэ кэбэлдьийбэт кэтит киэптээх, анньыалаатахха хамнаабат аарыма акылааттаах. Аҕыс иилээх саҕалаах, алта лэспэлээх, алааркай тэлээркэй аан ийэ дайды айыллыбыт эбитэ үһү. Былыргы дьылларга, ааспыт саҕахтарга, көтөн ааспыт күннэргэ, кэлэн ааспыт кэмнэргэ, ол саҕана айгыр силик аан ийэ дайдым аналлаах иччитэ, аан алахчын хотун, аламай маҥан халлаан аллараа хартыгаһыгар олохтоох айыыһыт саҥаһынаан, иэйэхсит эдьиийинээн Сүүс киһи сүбэтин сүбэлэһэн, 90 киһи толкуйун толкуйдаан, орто туруу бараан дойдуга олох баар буолуохтааҕын туһунан өндөл маҥан халлаан сокуона суруллубут, суорба таас киниэтигэр суруллубут буолуохтаах диэн. Илиҥҥи илгэлээх халлаан үрдүк өрөһөтүгэр үөдүйэн үөскээбит, үрүҥ күн анныгар олохтоох үүттээх таас олбохтоох, Үрүҥ эһэ тириитэ үктэллээх, үүс киис өллүргэлээх, үрдүк нуоҕай бэргэһэлээх, үүс аас бэйэлээх үрүҥ аар тойоҥҥо тиийэн, үҥэн-сүктэн көрдөһөн көрүөххэ диэн, сүһүөхтээх бэйэлэрэ сүгүрүйэн, тоностоох бэйэлэрэ тоҥхоһон, Хоннохтоох бэйэлэрэ хоҥкуһан, айгыр-силик аан ийэ дайдым, аналлаах иччитэ аан алахчын хотун ала чуораан айаҕын атан кэрэ чуораан кэпсээнин кэпсии олорбут эбитэ үһү. Дьэ, бу кэр бу Үс саас бэйэлээх үрүҥ аар тойон эбит тоҥ күөҥҥэр доробо боһолохтон Арта туһуруу дойдуга олохтоох. Олох бар буолуохтааҕын туһунан Өһөрдөк мэһэҥэ хааллаан соһокуона суһуруһуллубут соһорбаһа таас киһинигэ тиһигэр суһуруһуллубут боһолоохтаах дьиэммин кэһэмэ кэһэрдиитэ күнэ дьыла үүнэ курдук оһон-оһон быһаарам оһоҕустаргын күһүн хачча боло диэн саҥарын сатарантан этэн эҕэлдьитэн эрдэҕэ. Үүс-аас бэйэлээх үрүҥ аар тойон ону истэн, үүттээх таас олбоҕуттан өндөс гына түстэ даҕаны, үс дьөһөгөй уолаттарын ыҥырататта. Одун маҥан халлаан сокуона суруллубут, суорба таас кинигэтин аҕала тардын, арыйа биэрин диэн ордоотоон кэбистэҕэ. Үс дьөһөгөй уолаттара сүүрэн-көтөн сүллүгүрэстэһэн кэлэн баран арагалдьытан Сэттэ сиринэн тиһиликтээх, тоҕус сиринэн сургуустаах, үрдүк мэҕэн халлаан сокуона суруллубут 30 бууттаах суорба таас кинигэни суодаччы көтөҕөн аҕалан, алаас быһаҕаһын саҕа сандалы мас маҥан остуолга лас гыннара ууран кэбистилэр, арыйа тартылар. Үүс-аас бэйэлээх үрүҥ аар тойон, үүттээх таас олбоҕуттан өндөйөн, ону өҥөйөн туран хоммут уоһун хоннорон, сөҥ куолаһын сөҥөлдьүтэн, саҥарар саҥатын үс хоһооно бу курдук этэ. Үрдүк мэҥэ халлаан айыыларам Аайыы саарыһын дьылҕа хаһан одуһун хаһан уолаттарым нохойдоор Этэр тылым иччитин өйдөөн дьүһүллээн сэгэйэн истэн олоруун өһөрөм. Орто туруу дойдуга олох баар буолуохтаах кэмэ кэрдиитэ кэлбит эбит. Үрдүк мэҥэ халлаантан уоллаах кыһы түһэрэҥҥит орто тууру дойдуга тунаалы кыһы Эбэ хотуҥҥа киллэрэн олохтон ол уоллаах кыһыттан. Айыы саһарыһын тоһойон саһабыйа баай хотун диэн ааттаҥҥыт үс саханы төһүөскэтэр төһөт саханы төһөрөтөн Саһаанныттан тэһииннээх айыы аймахтарын көхсүттэн тэһииннээх көмүскэс кө Күн дьонноруун үөскэтэ турдунар. Орто туруу дойду баайа доолаһа боолуун дэҥҥит Көтөр кынааттаах сүүрэр аатаах таах сүүстүү көрүҥүн киллэрэн тарҕатан кэбиһин диэммин этэбин диэн ыһыллыбат ыйааҕы сотуллубат сокуону таһаара олордоҕо. Дьэ ол кэнтэн үс дьөһөгөй уолаттара аламай маҥан халлаантан кыыстаах уолу түһэрэннэр киэҥ кэҥкэмэ эбэҕэ олохтоон кэбистилэр. Ол сылдьан өйдөөн-дьүүллээн көрбүттэрэ, аллараа абааһылар аймахтарын аҕата буолбут Арсан Дуолай оҕонньор, иирэр сэлээр эмээхсин, 36 биистэрэ уустара орто туруу бараан дойдуну өҥөйөн көрөр буолбуттар. Ону билэннэр аламай маан халлаан ахсыс хартыгаһыгар ананан айыллыбыт Айыы Дьарҕастай, Айыҥат Сиэл Хотун Кыра уолларын, үстээх оҕолорун үтүрүйэн түһэннэр киэҥ кэҥкэмэ эбэҕэ олохтоон кэбистилэр. Муҥу муннунан тыыран, эрэйи эҥэринэн тэлээрэҥҥин. Орто туруу бараан дойду дьоннорун суон дурдата, халыҥ хаххата буолаар диэн алҕаан таҕыстылар. Ол кэнниттэн кырдьык даҕаны Уол оҕо, оҕо тулаайах, үстэ өлө сыһан, биэстэ мэлийэ сыһан, сиһин этэ ситэн, көхсүн этэ халыҥаан, буутун этэ буһан, холун этэ хойдон, аргыый аҕайдык хааман тиийэн, аҕыс салаалаах аал луук мас иннигэр субу курдук диэн ыллаан эрдэҕэ. Дьэ бу, дьэ бу, айгыр силик аанийэ дойдум аналлаах иччитэ аналаах чыын хотунум бу тууру орто дойдуга бухатыр буолан кэлэммин аналлаах аатым соргуулаах соноҕоһум Оһохсуһа көтөр куйаҕым өргөстөөх үҥүм соһох эбит диэммин ону ыйаан кэрдэн. Биэрдиэммин көрдөһөн эрэбин хотун эбэккэм аһым. Иннэ диэн этэн тыына олордоҕуна чыпчылыйан баран көрүөх Истэн баран саҥарыах бэтэрээ өттүгэр аҕыс салаалаах аал луук мас төрдүн мутугун үөһээ өттүгэр диэнин диэри дьахтар диэнэ талыыта эмиийин кэрэтигэр диэри былтас гына түстэ даҕаны ала чуо айаҕын атан кэрэ чуо кэпсээнин кэпсии олорбут эбитэ үһү. Дьэ буо, дьэ буо, этэр тылым кэмин Биһирэһэмэһэтэ эһэрдэһэ даһа буоллаһар Көһөрдөспүтүн бэһэрдииттэн эһэтэн көрөһөм Аһаналлахатын миинэр миҥэһэн соргулах аһатын Ортоһон туһалаһан буһукатыыр уолаһака Боотур көрөн истэн оһолоһор буолуохтаах. Охсуһа көтөр куйахын өргөстөөх үһүгүн харах дадар устар бэлэмнэбит буолуохтаахтар. Ону икки сылынан ситэн хотон бараҥҥын тиийэн ылыахтааххын. Оччоҕуна толору аатын тоҕус көһөсири туйаҕын аныгар туората үктүүр аҕыс көһөсири атаҕын аныгар аралдьыта үктүүр аала дьоро аттаах уордаах кылыһыннаах уордайа хаан бухатыр Болохтон аһан Иннэ диирин кытта оҕо тулаайах икки сыл кэтэһиэ баара дуо? Түүннэри-күннэри айаннаан, күнүһүн сырдыгынан сылыктаан, хараҥатын түүнүнэн сабаҕалаан суорба таас сугулааҥҥа тиийэн кэллэ. Иһирдьэ киирэн көрбүтэ, бухатыыр таҥаһа ыйанан турар эбит. Бухатыыр таҥаһын кэтэн көрбүтэ сөрүү сөп буолла. Өргөстөөх үҥүүтүн өрө тутан таһырдьа тахсан айаннаан дьиһигитэн орто туруу бараан дойду бухатыыра Уолака Боотур олорор сиригэр тиийэн кэллэ. Онуоха Уолака Боотур уол оҕо тулаайаҕы көрөн маннык диэн саҥаран көрүстэ: Дьэ буо, дьэ буо, тоҕус көс сири туйаҕын анныгар тората үктүүр аҕыс көс сири атаҕын анныгар арылдьыта үктүүр ала дьоро аттаах уордаах кылыннаах уордайа хаан бухатыыр. Орто тууруу дойду оҕолоруун соһундуурдаата хаалыын хаһаххата буола улааппыт эбиккин. Өстөөххүн Өһөрөн саастааххын саһамнаран саргыланаҥҥын айхал мичил болохтон диэн алгыс бэрдин алҕаатаҕам. Ол кэннэ Уол оҕо тулаайах ала дьоруо атыгар тос гыннара олоро түстэ, айанныы турда. Айаннаан дьириһигитэн төрөөбүт түөлбэтигэр, үөскээбит аарыма дьиэтигэр тиийэн кэллэ. Ол кэмҥэ Улуу Туналыкы эбэ хотуҥҥа туох буола турарый диэн кэннибитин хайыһан сабаҕалаан көрдөхпүтүнэ, саха саарын тойон Сабыйа баай хотун маанылаах кыыстара аҕыс былас суһуохтаах Айталыына Куо таҥара табатын курдук таһааланан, кыталык курдук кынталдьыйан, туруйа курдук дьороҕолдьулуйан, кыыс диэнэ кылааннааҕа, дьахтар диэнэ килбиэннээҕэ буола улааппыт. Ол ону билэннэр үөһээ дойдуттан өҥөйөн көрөр буолбуттар, аллараа дойдуттан хантаһан көрөр буолбуттар, орто дойдуттан ирдииллэр эбит, көрдүүллэр эбит. Ол курдук сүрдээх үчүгэйдик олордохторуна Былыта суох халлааҥҥа этиҥ эппитинии соҕурууҥу суостуганнаах суодамнаах соххор халлаан аннараа өттүттэн көстүбэт мөкү бэйэлээх абааһы уолунааттааҕа көстүбэт күүс күтүр күүстээҕэ эмискэ баар буолбут бу курдук саҥаран сатарытан этэр тылын эттэҕэ Ардьалы артатыньола Сабыйа баай хотун саха саарын тойон хайалара кэлэн саҥара турар диир буолларгыт соҕурууҥу суостуганнаах суодамнаах соххор халлаан аннараа өттүгэр олохтоох тимир тиҥсирики кэлэн турабын туох соруктаах кэлэн турар диир буоллаххытына аҕыс былас суһуохтаах айталыына куонум сиппити хоппутун истэммин Илдьэ кэлээри кэлэн турабын! Диэн алларастыы түстэ даҕаны аҕыс былас суһуохтаах Айталыына Куо барахсан үрүҥ көмүс чулаанын арыйа биэрдэ да, ытаппытынан-сооппутунан хам-хум тутан тус соҕуруу диэки түһэ турдаҕа.